piston, masang piston. Jajal, tes. Nah, ini setel klip, ini setel klip. Angel ya setel klip ya. Bautnya cilik-cilik ya. Nah, dia nyetel klip ini agak sulit ini. Bautnya kecil teman-teman, bautnya ini. Udah selesai, piston selesai, matang setel klip selesai. Plastik penutupnya ya mana? Kelihatan ini oleh nah ini motornya teman-teman, turun mesin ini 125 Solgi 125. Jadi ini proses masang piston selesai, setel klip sudah selesai ya, ini sudah selesai semua ini. Masang tutup.
busi teman-teman, dibersihkan ini. Kepala businya dibersihkan dulu ini. Buat plastik itu sekrup kayak gitu di atas ini bawah bawahnya ini kayak gitu ya di atasnya oh